Belai hambai chini Kok Awai channel rokno. Norokni bisingtwi tabuk chwng saklainani muchungmani kok khe hai se. Chwng tabuk o jaga o Soilengta SDM office gana o chwng bachalaijak. O jaga o chwng nukha, 6 nong Monu Soilengta constituency. O jaga o chini borom gwnang Ratish Tripura, chini bubagra bai INPT alliance wngjak partner, lead khlai tongo kaham khe. Chwng obo nongkhorwi thangnai. Tai 7 nong Demsora Kojusora constituency bo haino chini takhuk Dhirendra Debbarma, amotwi chinno, obo amotwi bwthai ani baganni bo haino torwi logwi tongo, tabuk o jagani bo haino result bo amotwi bwthai torwi logwi no tongo. Hwnkhe am bagwi belai kheno hambai ma rio jotono no, chini porishrom, chini je kolom twi abo magna thangliya. Tamo khe 5 nong Samunu, 5 nong Samunu o chwng jora manmani kisa kom wngkha. Am bagwi a jaga o chini vote leading kisa komikha, bepar ya, har jit joto jaga o no tongo. Tamo khe jotoni thani o kok si kwcharnani muchungo haste hapango chini bubagrani bodol, chwng Tipra Motha tei INPT phai tongo. Hinphano chini bodol rokni thani o ani kaisa kobokmung tongnai, ani khulummung tongnai. Please, kwplai wngwi thango hwnwi kechen wngnairokno norok ta joli di, tabo ta nasle di, hamjakya ta wng di, chwng hamjakma bai se chwng chini dophano kwplai khlainai. A kok chini bubagrani naharmung, ani baithangni bo naharmung. Tini ang o jaga phaiwi o result, sara Tripura ni result no khwnawi belai kheno khapang srango. Ang o jora o nongni sympathy mannani bagwi samani kok simi bo ya. Election ni swkangni simi no ani baba belai kheno bisnao kwlaijak, paralysis tongmani. 6 tarigo election ni dino ani apha bo haino chwngno yakarwi thangkha. Tamo khe prochar khainani jora ba kok pirnani, chini o dophani hamjakmani kokno pirnani jora ano rikha, am bagwi ang kwpal kaham hwnwi chongo. O bwkha mithikjak jora phano. Om bagwi haste hapango tongnai jotto chini hayungni takhuk tei bukhuk songno ang kokno kwcharna muchungo. Please, walai bulai toklaini rajniti no khibidi. Kwplai wngkhai kechen wngnai chini takhuk bukhuk songno norok khajao bamsawi nahadi. Swkango tamo wngkha, a laibumano sokomoi khibiwi chwng hamjakma laibuma ma tubunai. Jottoni thani obono kobogo, bo bulai toklai ekdom khibilaiwi chwng hamjakma bai bwskangni salo chwng Tipra dophano bubagrani bisingtwi khe chwng thumnai, chapnai. Jotono no belai belai hambai. Hambai sir nono.